हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल स्केचिंग चैलेंज डे 2 फिगर ड्राइंग। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। शुरू करने के लिए दोस्तों फिर से आप देख सकते हैं A5 साइज़ की हमारी स्केचबुक तैयार है। तो लास्ट टाइम दोस्तों हमने कल जो है ये अटेम्प्ट किया था, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो आज हम दोस्तों दूसरे पेज और अपनी सेकेंड ड्राइंग से शुरू करेंगे ह्यूमन फिगर से। तो दोस्तों यहाँ पर पेंसिल जो मैं यूज़ करने वाला हूँ वो मेरे पास रहने वाली है 6B की स्टेडलर पेंसिल। तो शुरू करने के लिए दोस्तों देखिए अब डे 2 है और नया पेज है। तो आप जब भी कोई ड्राइंग शुरू करें, देखिए अभी आपकी एक स्केच फाइल है, तो उसमें जब भी आप कोई अपनी ड्राइंग शुरू कर रहे हैं न्यू पेज पे फ्रेश एकदम शुरू करें। एंड कोई भी पर्टिकुलर एक सिंगल ऑब्जेक्ट, कोई सिंगल फिगर हो या इवन क्लोथिंग हो या कोई स्टील का ऑब्जेक्ट हो या कोई ग्लास का ऑब्जेक्ट हो या कोई पॉट हो, जिससे भी आप शुरू करना चाहते हैं उससे शुरू कीजिए। तो यहाँ पर स्केच भी ये स्टेडलर की दोस्तों पेंसिल से हम जो है काम कर रहे हैं 6B से। तो यहाँ पर एक पहले रफली जो है मैं अपने ह्यूमन फिगर का जो स्केच है वो यहाँ पर बना रहा हूँ, जैसा कि आप देख सकते हैं। इसमें मैंने कोई भी अपना जो स्टिक फिगर का मेथड है वो यूज़ नहीं किया है, डायरेक्टली मैंने जो है इसको बनाने की कोशिश की है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों किस तरीके से जो है रफली स्केच को यहाँ पर अटेम्प्ट किया जा रहा है। पेंसिल को हमेशा थोड़ा ऊपर से पकड़ना पड़ता है आपको, पेंसिल को बहुत ज़्यादा नीचे से ना पकड़ें। ध्यान रखें दोस्तों कि जब भी आप लाइट पेंसिल चलाते हैं तो पेंसिल को हमेशा ऊपर से पकड़ के अपने स्केच को तैयार करें। तो इतना जो है स्केच अपना रेडी हो जाने के बाद अब इसमें जो है इसके आसपास का एनवायरनमेंट एंड बाकी जो भी चीज़ें होंगी उसको हम यहाँ पर अटेम्प्ट करना शुरू करेंगे। देखिए दोस्तों ये चैलेंज मुझे बड़ा ही पर्सनली बहुत मोटिवेट कर रहा है आप लोगों के लिए, और मैं भी ना बड़ा पॉजिटिव फील कर रहा हूँ इस चीज़ को लेके कि अब मैं डेली आप लोगों के साथ जो है कनेक्ट होने की पूरी कोशिश कर रहा हूँ दोस्तों। एंड आप लोगों का भी जो एक मोटिवेशन है वो बना रहेगा एंड आप लोगों के लिए भी एक डेली का टास्क रहेगा कि आपको अपने सेकंड पेज पे या थर्ड पेज पे किस तरीके की ड्राइंग करनी है। तो दोस्तों मैं आपको देखिए फिर से बता दूं, जैसा कि हम डिसाइड कर चुके हैं कि हमारे जितने भी पेजेस रहेंगे इस स्केच बुक में उन्हें हमें जो है भरना है। अब डिपेंड ये नहीं करता है कि भाई आप इसमें कोई बहुत ही अच्छी चीज़ बनाएंगे। आप इस स्केच फाइल को, आप इस स्केच बुक को यूज़ इसलिए करेंगे कि अगर आपका किसी भी एक सिंगल पर्टिकुलर सब्जेक्ट में इंटरेस्ट है या जो भी चीज़ आपको बनानी अच्छी लगती है वो आप इसमें हर दिन जो है अपना बनाया करेंगे। इससे जो है बहुत ज़्यादा दोस्तों आपके अंदर के जो स्किल्स हैं वो और ज़्यादा इम्प्रूव होंगे एंड आपको जो कॉन्फिडेंस है दोस्तों वो बहुत ज़्यादा जो है इम्प्रूव हो जाएगा। क्योंकि देखिए कहते हैं ना दोस्तों कंसिस्टेंसी इज़ द की फॉर सक्सेस। तो सक्सेस अगर आपको पानी है, यानी कि सिंपल सी बात है दोस्तों, सफलता के लिए आपको हर दिन अपना जो है एक एफ़र्ट डालना पड़ेगा। और वही ये जो है हमारा एक छोटा सा एक आप कह सकते हैं कि भाई प्रयास है, यानी कि एक एक्सपेरिमेंट है आप लोगों के लिए भी कि आप लोग डेली बेसिस पे स्केचिंग किस तरीके से कर सकते हैं। हर दिन का एक पेज आपको जो है डिसाइड करना है एंड उसको करना है। तो यहाँ पर हम जो है पहले पेंसिल से जो है पहले सारा काम इस तरीके से दोस्तों ये देखिए लगभग जो हमारा ख़त्म कर लिया है। नीचे की तरफ जो एरिया है एंड बाकी जब जो चीज़ें हैं उसको भी यहाँ पर ऐड कर देने के बाद फिर हम पेन से काम शुरू करेंगे। I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains that last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough
I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take sh**. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh**. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. How it's supposed to feel. Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill, I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to feel? They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah, but I ain't lazy. Track after track, I work on this shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these things I've been chasing. I've got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath, I'd rather lead than be led. I'll fill the seats as I spread with every word that I've said. How's it supposed to feel? How's it supposed to feel? Get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you got me f***ed up, let me show you what's up. Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's
Take smoke, I'ma poke a hole through you, choking's overdue. Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Heating up inside of me, blood so violently. Thanks for trying me. Now it's finally time to see how this rivalry becomes my dynasty. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I'll lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. तो अब जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमारा पेन स्केचिंग का जो है सारा काम ख़त्म हो चुका है। अब हमारा यूज़ मार्कर का है। तो अल्कोहल बेस्ड मार्कर है दोस्तों, एंड ग्रे कलर मैंने इसलिए चूज़ किया क्योंकि ग्रे कलर से एकदम अलग ही जो है मूवमेंट देखने में जो है आता है, और आप रिलेट भी कर सकते हैं उसको ब्लैक एंड वाइट थीम के साथ। अगर कोई डिफरेंट कलर आप यूज़ करते हैं, लाइक ऑरेंज यूज़ करते हैं, रेड यूज़ करते हैं, तो ये सब चीज़ें दोस्तों एकदम यूनिक और बहुत ज़्यादा हाईलाइटेड हो जाती हैं। तो आप देख पा रहे हैं दोस्तों कि किस तरीके तो ऑल द वेरी बेस्ट, एंड वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। थैंक यू सो मच।